Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni kuo ne fakaʻatā mai mo tautolu ke tau toe fakafanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ngata ai ke fai ha kiʻi lotu hūfia mei he God Be Glorified Ministries mei Senē, ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku fakaʻatā ko ē he Laumālie Māʻoniʻoni ke tau kaungā kau fakataha ʻi he lotu hūfia mo e fakafanongo ki he folofola ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻikai te u toe fakalōloa ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tataki tautolu ʻi ha kiʻi lotu ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua he efiafi ni, ke fakaava ʻaki ʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakamālōʻia e ʻAfiona ke taʻengata pea taʻengata. Taha ke fakamālōʻia e ʻOtua mo Tamai, homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Tamai fai manavaʻofa e ʻAfiona, ke tāpuaki mautolu ʻia Kalaisi Sīsū, ʻo mau anuanu ai he ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē, ʻi he sino, ʻi he ʻatamai, kae tēpū ʻemau anuanu ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona, ʻo mau moʻui mei ai homau laumālie ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Tamai, ʻoku ou ʻunuʻunu atu he efiafi ko eni, kole fakamolemole ha ngaahi tōnounou kehekehe kuo mau fai ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Tuku pē ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi ke fufulu pea fakamaʻa ai kimautolu kae tautefito ki homau loto he efiafi ko eni, koeʻuhi ka mau fakafanongo tauʻatāina ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ko ʻeku lotu ia, tāpuaki e ngāueʻanga, tāpuaki e kakai kotoa pē ʻoku ke fakaʻatā ke nau meʻa mai ki he polokalama ko eni. Tuku muʻa ke ikunaʻia pea ikuna noa e folofola ʻi honau loto he efiafi ko eni, kae langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Ko e efiafi fakakoloa foki eni kiate kitautolu e ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi hangē ko ia ʻoku ou faʻa lea ʻaki kiate kitautolu ʻi he taimi lahi, ko e tali ia maʻatautolu kotoa pē, ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē, pea naʻa mo māmani kotoa, neongo ʻenau taʻeʻilo ki he ʻOtua moʻui, ka ʻoku tau kaungā ʻinasi fakataha mo kinautolu ʻi he mānava e moʻui, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku tohi he folofola, ko e ʻOtua ʻoku foaki tatau, ʻoku ʻikai ke filifilimānako, foaki tatau ʻene laʻā mo ʻene ʻuha mo e meʻa kotoa pē ki he tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku ou fakamālō ai he efiafi ko eni, koeʻuhi ko ʻetau ongoʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ke tau tuēnoa, ʻoku kau mai e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni maʻatautolu ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Pea ko e tali ia maʻatautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau fakatokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ha toe moʻoni ia he māmani, ko e folofola pē ia ʻa e ʻOtua. Pea tā neʻineʻi he ko Sīsū, ko ia pē hala, ko ia pē moʻoni, ko ia pē ʻa e moʻui. Pea ʻoku tau tuʻu ai mo e tui pīkitai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He kapau ʻe fakavaivai ʻetau tui mei he folofola ʻa e ʻOtua, kāpui ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē, he ʻe fili ʻe he tēvolo ʻo ne fai holoki fakaʻaho ko ē ʻetau moʻui, ʻo aʻu pē ki heʻetau tukuange ʻetau tui. Ko ia ʻoku mahuʻinga ai e fakalotolahi ʻa e folofola ki he taha kotoa pē. Pea ʻikai ngata ʻi he folofola, ko e manavahēʻanga pē ʻo e tēvolo mo e fili mo e puleʻanga e fakapoʻuli ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e meʻa ko ʻeta tau fakalaumālie ʻi he lotu. Uofea ia ʻoku ta fai he ʻaho kotoa pē, ko e pau ia ke ta tau fakalaumālie, ko e tauʻi hota fili, ko e tēvolo, lea e folofola ʻoku ne ʻalu fano hangē ha fuʻu laione ngungulu, ʻene kumi pē ha taha ke ne mātuʻaki folo. Fakafetaʻi, ʻoku ta tuʻu he laine tau ʻa e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e kau front line kitautolu ʻa e ʻOtua ʻi heʻene konga kau, ko e kau tau fakalaumālie ʻo e kuonga fakaʻosi ko eni. Ko ia ʻi he efiafi ko eni ʻoku ou haʻu mo au ha kiʻi folofola ke tau fakamamaʻu ki ai he efiafi ko eni. Fakafetaʻi, tau tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa kehekehe mo e ngaahi fakatuʻutāmaki mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. ʻA kimautolu ʻoku ʻi muli ni, kae ʻumaʻā kimoutolu mei hotau fonua tupuʻanga mei Tonga. Fele ʻaupito e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki mo e ngaahi meʻa foʻofoʻou ʻoku hā ʻi hotau kuonga he ngaahi ʻaho ko eni, ko e meʻa naʻe ʻikai ke tau anga maheni ʻaki. Ka koeʻuhi kuo haʻu e taimi, fakafetaʻi, pea ko e kuonga fakaʻosi eni, fakahāhā he fili mo e tēvolo hono paoa he ngaahi ʻaho ko eni, he kuo ne ʻilo kuo ofi ke ngata hono taimi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ofi ke ngata, ko ʻene haʻu pē ʻEiki ke pick up hono kakai, ko ʻene ngata ia. Fakafetaʻi, kae fakamamahi holo ai pē ia he māmani ko eni ʻi he kakai ʻoku ne meʻangāueʻaki, koeʻuhi ko ʻetau taʻetokanga. Ko ʻetau taʻetokanga ʻo ʻikai te tau kau ʻi he maʻu hake ʻe he ʻEiki hono siasi, haʻane foki mai ke ʻave hono siasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Pea ko e folofola ko ē ʻoku ou haʻu mo ia, ʻoku hā ia ʻia ʻAisea 59. Fakafetaʻi, lea palōfita ko ʻAisea. ʻI he vahe 59 ʻoku ne pehē, vakai, ʻoku ʻikai fakanounou ʻa e nima ʻo Sihova ke ne taʻelava ha fakamoʻui, pea ʻoku ʻikai tuli hono fofonga ke ne ongona. Ka koeʻuhi ko ʻetau ngaahi kovi, kuo hoko ia ko e ngaahi ʻā vahevahe ʻi hotau vahaʻa pea mo hotau ʻOtua. Pea ko ʻetau ngaahi angahala, kuo fakapulonga ai hono fofonga meiate kitautolu, ke ʻoua naʻa ne ongona. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi he ko hotau nima kuo pani toto, pea ko hotau ngaahi tuhu kuo pani ʻi he fai kovi, pea ʻoku lauloi hotau ngutu, pea ko hotau ʻelelo ʻoku fanafana meʻa pango. ʻOku ʻikai ha taha te ne malangaʻaki ʻa e totonu. Ko e lea ia ʻa e folofola, pea ʻoku ʻikai ha fakamoʻoni ʻe lea moʻoni. Ko e lea ia ʻa e palōfita ʻi hono kuonga. Ko ia he kakai ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e haʻa ʻIsileli ia, ʻi he taimi ko ia ʻi heʻenau fai angahala lahi ʻaupito. Pea ko ʻene lea ia kiate kinautolu, ʻoku lea loi honau ngutu, ʻoku ʻikai ha taha te ne malangaʻaki ʻa e totonu ki he fonua, pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau tuʻu ʻi he meʻa ko e ngeʻesi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku nau falala ki he ngeʻesi, pea ʻoku nau leaʻaki ʻa e kākā, ko e ngaahi meʻa ē ko ē naʻe leaʻaki ko ē ki he fonua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko hotau kakai pea hoko hotau fonua tupuʻanga ko Tonga he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakahaofi ha taha ʻo pehē, ʻō, ko hai ē ʻoku sai ē, ko hai ē. Kae hangē ko ē naʻe lotoʻi foki ʻe he kau palōfita mo e kau pēteliake onoʻaho ʻa e honau kakai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa nau hanga lotoʻi ʻe Taniela, ʻe Nehemaia, hai fua kau pēteliake, naʻa nau hanga lotoʻi honau fonua tupuʻanga, pea mo honau ngaahi tukufakaholo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo nau fai angahala kotoa pē. Fai angahala kotoa pē. Ka ko ʻenau vete ia mo kole fakamolemole ki he ʻOtua maʻa honau tupuʻanga kotoa pē, ʻo kau ai pē mo kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi he pō ko eni ʻoku ou haʻu, ʻoku ou lea hangatonu atu ai ki Tonga mo hono kakai mo kitautolu ʻe Tonga kotoa, he feituʻu kotoa pē ʻo e ope. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku tokoni tokanga mai e ʻOtua ki Tonga he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku tokanga mai e ʻOtua ki Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻoku hake ʻuta he fonua ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e fakamalaʻia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ko ʻeku tui fakapapau, ko koe ʻoku ke hekeheka faʻahinga sea taki pē, ko e public figure koe ʻi he fonua ko ē ʻoku ke ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tokanga mai e ʻEiki ki he taha kotoa pē, kae tautefito kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau hekeheka ha faʻahinga sea taki pē. Sea taki he fonua, sea taki he ngaahi siasi, sea taki he puleʻanga, sea taki ʻo aʻu ki he fale ʻo e tuʻi. Mo e houʻeiki nōpele fonua, mo e kau pilinisi, mo e kau pilinisesi. Ko e ngaahi public figure kātoa kitautolu. Aʻu ki he kau faifekau. Pea ʻoku tokanga mai e ʻOtua ki he ngaahi sea ʻoku ne hanga fakahekeheka ai kitautolu. Ko e sea e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ke ke hekeheka ai pea u hekeheka ai. Pea ko hotau fatongia ko ʻetau fakafofongaʻi lelei e ʻOtua ʻi hono sea ʻoku ne fakahekeheka kitautolu ai. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga. Pea ʻoku hake ʻuta ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ki he fonua. Pea ʻoku ʻikai ke u toe tukuakiʻi ʻa e kakai lauvale e fonua. He ʻoku nau nofo kinautolu ʻo fakaongo mai ki he kakai kuo ʻomi ko e kau taki ia kiate kinautolu. Ka ʻalu pikopiko e fanga paka lalahi, ʻe pikopiko ai pē fanga kiʻi paka iiki. Pea ko e meʻa ia ʻoku hoko ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻikai te tau nofo fakaʻeleʻela ʻo fakatonuhiaʻi kitautolu ha meʻa ʻe taha, never. ʻOku pehē ʻa lalo koeʻuhi ko e pehē ʻa ʻolunga. Ko ʻene tonu pē ʻa ʻolunga, ko e tonu ia ʻa lalo. Ko ʻene maʻa pē ʻa muʻa vai, maʻa mui vai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki mo ʻene folofola. Lea mai folofola he ʻaho ko eni, ʻikai ke fakanounou e nima ʻo Sihova ke ne lava ke ne hanga fakamoʻui e fonua, ke ne hanga faitoʻo e fonua, ke ne faitoʻo e ngaahi fāmili, ke fakamoʻui e taha kotoa pē. Ka koeʻuhi kuo fonu ngutungutu he ʻao e ʻOtua ʻetau fai angahala, ʻetau ʻulungaanga kovi, ʻetau failokiʻi e lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku tokanga mai e ʻOtua ia ki hono kakai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻA koe mo au ʻoku ui ʻaki ko e huafa ʻo Sihova, ko e kau Kalisitiane kitautolu. Ka ʻoku tala mai he folofola, ʻoku mou ʻunuʻunu mai kiate au ʻaki homou loungutu, ka ko homou loto ʻoku mou fakamamaʻo meiate au. ʻOku tauhi ʻaitoli pē ʻa e moʻui ia ʻi he ʻaho kotoa pē, kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tupu hake hotau fonua, ʻoku teʻeki ke u sio ha meʻa pehē fau ʻi hotau fonua. ʻO hangē ko e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi pea ko ʻeku ʻilo, ko e tupu ʻi he hake ʻuta ai e meʻa ko eni ko e drugs. Ko hai ʻoku ne ʻomi ki Tonga e drugs? ʻIkai ke ʻomi he kau lauvale, ko e kau maʻu mafai ʻoku nau hekeheka ko e sea māʻolunga taha. Ko kinautolu ia ʻoku nau ʻomi e meʻa fakatuʻutāmaki ko eni ki Tonga ke tāmateʻi ʻaki e fonua e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko kimoutolu ʻa e kau hekeheka sea māʻolunga taha, ʻoku mou fai e ngāue pango ko eni ʻi he manumanu paʻanga ʻuli. Ko e meʻa ia ʻoku pehē ai e fonua he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e manumanu paʻanga ʻuli. Moʻoni lea ʻa e folofola. ʻA e ʻaposetolo ʻene naʻinaʻi ki he kiʻi talavou ko eni ko Tīmote. Ko e meʻa fakakoloa ʻaupito e lotu moʻoni, kae ō mo e loto topono. Loto ʻoku topono. Topono pē he meʻa pē koe ʻoku ke maʻu. Ko e loto ʻoku fiemālie, ʻoku ʻikai ke holi tuʻu ʻi he fiemaʻu koloa mo e fiemaʻu paʻanga. Ko e lea ia ʻa e folofola, kae ō mo e loto tōpono. He naʻe ʻikai ke tau haʻu kitautolu mo ha meʻa ki māmani. Naʻe fāʻeleʻi mai kitautolu he manava ʻetau faʻē, tapu ange he naʻa tau tō telefua mai pē ki tuʻa. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo ha momoʻi meʻa ʻe taha matematea. Ko e lea ia ʻa e folofola. He naʻe ʻikai ke tau haʻu mo ha momoʻi meʻa ʻe taha ki he māmani ko eni. Pea he ʻikai te tau teitei foki mo ha momoʻi meʻa ʻe taha. He ʻikai te ke mate pea u mate ha taimi, pea ʻai ʻeku fuʻu tohi tuku ʻeku koloa mo ʻeku paʻanga ʻo ʻalu mo ia ki hēvani. Never. Tuku kātoa ia ʻi māmani. Faʻiteliha kia māmani, ka ke ʻalu ʻataʻatā. Ko fē feituʻu te ke iku ki ai? Ko e meʻa ia ʻoku fakafehuʻi ʻe he folofola. ʻIkai ke tau foki mo ha momoʻi meʻa ʻe taha. ʻI haʻatau foki he ʻaho ʻoku ui mai ai, tuku e meʻa kotoa ka ke foki mai. Foki ki fē? Ko fē feituʻu? Ua pē, heli pē mo hēvani te tau ʻalu ki ai. Ka ko kinautolu kuo pau honau loto he fie koloaʻia, ko e lea ia ʻa e folofola, te nau tō ki he ngaahi ʻahiʻahi, mo e ngaahi tauhele, mo e ngaahi holi ʻoku fakasesele, ʻa ia ko e meʻa te te lavea ai. He ko e ʻofa ki he paʻanga ko e aka ʻoku tupu mei ai e kovi kotoa pē. Pea ko kinautolu kuo nau ala ki ai, kuo nau hē mei he lotu. Pea kuo nau hokohokaʻi kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi mamahi lahi. Pea pehē mai ʻa e akonekina he ʻaposetolo ki he tamaioʻeiki ko eni: Ka ko koe Tīmote, tangata ʻa e ʻOtua, ke ke hola mei he ngaahi meʻa ko ia, ka ke tuli ki he faitotonu, ki he lotu moʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, tau e tau lelei ʻo e tui, puke ki he moʻui taʻengata, ʻa ē naʻe ui koe ki ai. Pea naʻa ke fai e tukupā lelei ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi. Sio ange, ko e meʻa ē ʻoku akonekina mai kiate kitautolu, ke tau tau e tau lelei ʻo e tui. He kuo hē tokolahi mei he lotu ʻi he ʻofa ko ē ki he paʻanga, mo e koloa ʻauha, mo e faʻahinga koloa mo e paʻanga ʻoku maʻu mei he founga kākā, mo e founga hala ke tāmateʻi ʻaki e fonua he drugs. Ko ʻeku lau ki he maka ko ē ʻa e loto, ki he sio ko ē ki he ʻauha e fonua, ʻa e tutu moʻui mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku nonga pē homou loto ʻe kau taki ʻo e fonua, ʻo e puleʻanga, ʻa e fale tuʻi, ʻa e kau pilinisesi, ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Ko fē feituʻu te mou iku ki ai? Ua pē feituʻu, heli pē mo hēvani. ʻOku lea ʻi he lea ko eni mo e ʻofa moʻoni ki he fonua naʻa tau tupu hake ai. ʻAlu e taimi ʻoku ʻalu mei he kovi ki he kovi, kovi, kovi ange, kovi taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea taʻeneʻi ke tangi e palōfita ʻo e tangi. Mo ʻene lea mai, taumaiā ko hoku ʻulu ko e vai, pe ko hoku ongo mata ko e fauniteni loʻimata, kau tengihia ʻaho mo e pō ʻa e tō ʻi he kolopele ʻa hoku kakai. Taumaiā te u maʻu ha fale talifononga ʻi he toafa, kau liʻaki hoku kakai ʻo ʻalu meiate kinautolu. He ko e kau tonoʻunoho kotoa pē, ko e kau fai kākā kotoa pē, ʻoku teke honau ʻelelo, ko e kau fana ia e kākā. Pea ʻoku nau ʻalu mei he kovi ki he kovi. Pea ʻoku ʻikai faitōnunga ʻenau angi ʻi he fonua. Mou sio ki he lea ʻa e folofola. ʻIkai ke faitōnunga e angi ia he fonua. Fai kākā e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Pea ko ʻeku lea ʻoku kei ʻaonga ʻi Tonga e meʻa ko e leʻo fakapalōfita. Ke lea ki he fonua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He te tau ʻalu ʻo iku mei he kovi ki he kovi, ʻoku ne fiemuʻaʻi ʻe ia e tangata ko ē, lohiakiʻi ē, mo kākaaʻi ē. Ke tokoni mai Laumālie ʻOtua ki Tonga. He ʻikai fakanounou e nima ia ʻo ʻAtonai Sihova ke ne fai ha fakamoʻui, ha faitoʻo e fonua. Ka ʻoku ʻafioʻi hifo ʻe he ʻOtua ko ʻolunga ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha laumālie fakatomala ia ʻia kinautolu. He ka ne ʻi ai ha laumālie fakatomala, ʻoku tuʻu e meʻa ko e drugs Tonga. Kiʻi fonua siʻisiʻi ʻoku ʻikai lava ia ke ʻilo pea maʻu pea tuku. Koeʻuhi, he kuo fai kākā e taha kotoa pē. ʻOku hekeheka e meʻa ko e seataki e fonua. Pea ko ʻeku lea ʻaku eni mei he moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku pehē ai e fonua. He fakalongo pē ʻa ʻolunga ia. Kae tuku ke hangē kakai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIo, fakatau holo e drugs. Ko e moʻuiʻanga tokua ia, ko e drugs. Ke tokoni mai Laumālie ʻOtua ki Tonga. He ʻoku lolotonga siosio hifo pē ʻOtua ai ki he fuʻu kau drugs lord. Siosio hifo pē kia nautolu. ʻUhinga e meʻa ʻoku haʻu ai e drugs ki Tonga, ʻoku siosio hifo pē ia. Mālō muʻa mo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne kei tuku atu ke mou moʻui. Pea ko ʻene tuku mai e taimi faingamālie ke fai fakatomala. Tonga fakatomala. Tonga mou fakatomala. ʻOua naʻa mou teitei pehē ʻoku puli mei hotau ʻOtua e meʻa ʻoku hoko hotau fonua. ʻOku ne ʻafioʻi, ka ʻi he funga ʻene kelesi, ʻoku ne tuku mai ha faingamālie moʻou. ʻA e nōpele ko koe, ʻa e pilinisesi ko koe, ʻa e pilinisi ko koe, ha meʻa ʻoku hoko ki he tama tuʻi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Kae ʻumaʻā e fuʻu kau taki lotu fakakalisitiane ʻo Tonga. Ko hotau taimi eni ke tau tuʻu ʻo lea fakapalōfita ki he fonua. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke fai ai. Mālō mo e fanga kiʻi kau faifekau iiki. Taʻetokaʻi honau leʻo he fonua, ka ʻoku nau lea mai ʻaki e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua ki Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he kiʻi kau faifekau kei iiki ko eni, fanga kiʻi kau Tīmote ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku mou lea fakapatonu ki he fonua. Pea neongo ʻoku manumanukiʻi kimoutolu mo taʻetali homou leʻo, ka ʻoku ʻafio hifo pē ʻOtua Māfimafi kia kimoutolu ʻa e fai loto maʻa hoʻomou ngāue, mo hoʻomou feinga ke taʻofi e afi mei Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai fakanounou e nima ʻo Sihova Tonga ke ne fakamoʻui mai e fonua. Ka ʻoku fakapulonga hono fofonga meiate kitautolu ke hangē ʻoku ʻikai te ne ongoʻi ha meʻa. Koeʻuhi, ko e hulu faufau ʻetau fai angahala ʻi hono ʻao ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He ko hotau nima kuo pani toto. Lingi toto taʻehalaia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko koe ʻoku ke hekeheka he seataki. Ko koe ia lingi toto taʻehalaia ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku lea mai ia ʻOtua, ʻoua naʻa ke teitei pehē ʻoku ʻikai ke ko koe ʻoku ke hao koe. He ʻoku ʻalu pē tokotaha ia ʻo mate koeʻuhi ko hoʻomou hū mai drugs ki Tonga. Pea mou lilingi e toto e kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Pani toto homou nima kau taki he ngaahi ʻaho ko eni. Hā pē faʻahinga tuʻunga taki ʻoku ke ʻi ai, pani toto ho nima. Ko ho tuhu ʻoku papani ai meʻa ko e taʻemaʻa mo e kākā. Ko e ʻaho eni ʻetau lea hangatonu he folofola ʻa e ʻOtua ke fakahaofi e fonua mei he ʻauha he ngaahi ʻaho ko eni. Mou fakatomala. Tonga, kau taki kotoa pē ʻo e fonua, hekeheka faʻahinga sea he fonua. Kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku mou kaungā fai ʻi ha faʻahinga meʻa ko e fai kākā. ʻOku ou lea atu kia kimoutolu he huafa ʻo Sīsū, mou mavahe mei ai pea mou fakatomala. Fakatomala kei taimi ki he ʻOtua Māfimafi. He ʻoku ne tokanga ʻofa mai ki Tonga mo hono kakai. He kuo tau hē he ngaahi ʻaho ko eni. Hē he koloa ʻuli ʻo māmani. Hē he paʻanga. Fie lau e lea ʻa e palōfita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā kuo pehē fau ʻa e fakaholomui ʻa e kakai ʻo Selusalema? Pea ʻoku ou ʻai ʻe au, ko e hā kuo pehē fau ʻa e fakaholomui ʻa e kakai ʻo Tonga? Ko e ʻeke mai ia ʻe he tokotaha ko eni, ko e hā, ko e hā kuo pehē fau ʻa e fakaholomui ʻa e kakai? Kuo nau fai ʻe kinautolu e meʻa, nau vilitaki ai, ʻikai ke nau toe foki nautolu ia mei heʻenau holomui taʻengata. Ko e holomui taʻengata ha taha, ko e holomui ia ko ē ki heli. Ko e mate taʻengata ia. Pea ʻoku ʻikai ke u tala tuki ka ʻoku ou ʻoatu e ʻofa fakaʻotua mei he folofola ʻa e ʻOtua ki he fonua. Ki Tonga, lea hangatonu. Kau taki lotu, kau faifekau, he ngaahi ʻaho ko eni. Ha meʻa ʻoku mou pepeʻe ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko hotau taimi eni ke tau tuʻu hake ʻo lea fakapalōfita ki he fonua. Kimoutolu e kau taki lotu kuo ʻave ki he fakataha tokoni. Why? Mou ʻalu ʻo ʻela fakalongolongo he fakataha tokoni homou ngaahi fuʻu vahe mo homou ngaahi fuʻu langilangi. ʻA e fuʻu langilangi ko ē, ʻe hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fakapuna ki lalo ki ai. Koeʻuhi ko ʻetau taʻefai hotau fatongia. Kau faifekau mo e kau taki lotu, ko tautolu naʻe ʻomai ke tau tuʻu he ava he ngaahi ʻaho ko eni. Hūfaki hūfia e fonua. ʻIkai ngata ai ko kitautolu ʻa e kau watchman ko ē ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Tau heka he ʻā. He ʻā ko ē ʻo e fonua. Kalanga ki he fonua, fakatokanga e fili. Fakatokanga ki he ngāue ʻa e tēvolo ʻoku fai he fonua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ke taʻofi tuʻu. Ka ʻoku ʻikai pē ke fai ia. Fakafetaʻi ko ʻeku lea ia he kiʻi folofola ko eni ki Tonga pea mo hono kakai. Fakafetaʻi he ʻEiki. Taʻu ʻe fihangofulu naʻa ku ʻi he Fale Alea ai. Naʻa ku malangaʻi hangatonu ʻa e meʻa ko e folofola he naʻa ku ʻosi ʻilo ai e kamata ko ē ʻa e meʻa ko ē ko e koulapu ko ē e Fale Alea. Meʻa ko e paʻanga, meʻa ko e vahe, meʻa ko e hā fua, hā fua. Taimi ia naʻe kamata ai ke u faifekau he Siasi Sopu. Pea u lea hangatonu. Pea tatau ai pē kiate au pe ʻe toe fili au he kau mēmipa ki he Fale Alea he naʻe fili fakataʻu tolu. Ka ko e pau ia ke u lea ʻaki e moʻoni ki he fonua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi ko ʻeku miniti ia ʻeku miniti. Aʻu ko ē ki he fakaʻosi pea ʻalu atu ai e fuʻu foʻi veesi folofola ʻi he miniti ko ē e fale. Pea naʻe lāungaʻi ai au. Fakafetaʻi ko e ʻalu atu, ʻikai ke u hua ʻaki e hingoa e nōpele ko eni. Kae tala mai, ʻe lāungaʻi koe ʻanai ʻe he nōpele ʻe taha. Ko e hā? Koeʻuhi talu e tuʻu e Fale Alea ʻo Tonga ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha kalake fonokalafi ʻe haʻu ia ʻosi ʻene miniti ʻanai pea toe ʻalu atu ʻa e fuʻu foʻi fakaakonaki, ʻa e fuʻu foʻi veesi folofola ia ʻi heʻene miniti ʻi lalo ko e akonakiʻi atu e kau mēmipa. Pea u pehē atu, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Pea mau hū atu he ua ko e meʻa eni mahalo he 80 tupu, 88 pe ko e taʻu fē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hū atu, fai hake nōpele ko eni kuo ʻosi hiki atu ia he maama. Ko hono fakaheka ʻe he ʻea ko e meʻa. Taimi ko eni fakatapu ange he, ko e tama Tuʻi Faleua ko ia naʻe palēmia he taimi ko ia. Pehē mai e tama. Pea ʻai foki he ko au ʻoku lolotonga ngāue fonokalafi he taimi ko ia. Pehē mai leva e tama he taimi ko ia, hoko atu muʻa e ngāue e fale. Tuku ange meʻa ko ia. He ʻoku hangē ko ē ʻoku tau kē, kē, kē ʻetau meʻa ko eni ʻoku fai he fale, ka taimi ʻoku hū mai ha foʻi folofola, ko e taimi ia ʻoku maʻu nonga hotau loto. Hoko atu e ngāue ʻa e fale, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maumau ai. Mou sio, ko e meʻa ē naʻe hoko. Ka fakatotolo mei he taimi ko ia ʻeku miniti kotoa. Naʻe aʻu hifo ia ki lalo, fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe ʻalu atu ai e fuʻu foʻi veesi folofola ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Ko e fai taʻemanavahē. Koeʻuhi he naʻa ku ʻilo e kolapu ʻa e Fale Alea. He taimi ko ia, kau taki kotoa pē ʻoku mou hekeheka sea. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni ko e fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ke hoko ko hono fakafofonga lelei ʻi hono sea e ʻOtua ʻoku ʻoatu ke ke heka he ngaahi ʻaho ko eni. ʻO aʻu ki he fale ʻo e tuʻi, ko hoʻomou heka he taloni mo e meʻa koeʻuhi pē ko e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻoua naʻa ngalo ia mei homou loto. ʻOku fai maʻa hoʻomou ngāue ko e kau fakafofonga moutolu ʻo e ʻOtua. ʻI hono sea, ʻi hono fonua, fonua e ʻOtua. Naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu ke mou fakafofongaʻi lelei ʻa e ʻOtua ʻi hono fonua. He ko māmani mo hono fonu mo e fonua kotoa pē ʻo māmani, all belongs ki he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha taki, ʻoku haʻu e taki pea tō, haʻu e taki pea mate, haʻu e taki. Koeʻuhi, he ʻoku pehē pē ʻOtua ia. He ʻikai tuʻu maʻu ha taha taʻengata pea taʻengata ha sea. ʻOku ʻoatu e kiʻi taimi kia koe ʻe he ʻOtua ke ke fakafofongaʻi lelei ia sea ko ia. Pea ke manatuʻi ʻe ʻosi ange ko fē feituʻu te ke iku ki ai. Pea u iku ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni ki Tonga mo hono kakai. Mou tafoki ki he ʻEiki. Fakatomala. Mei he lalahi ʻo aʻu ki he siʻi. He ʻoku tohi e folofola. Lea ia ʻa Selemaia. He ʻoku mou manumanu koloa kotoa pē. Mei he siʻi ki he lalahi, mei he palōfita, mo e taulaʻeiki, mo e taha kotoa pē. Manumanu koloa, manumanu paʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ko ē he ngaahi kuonga ko eni. ʻA e meʻa ko e manumanu. Fai pē meʻa manumanu. Ko e fai e foʻi meʻa ko ē koeʻuhi ke maʻu mai meʻa ko ē. Haleluia, ka mou ʻilo e ʻOtua. Siʻi lea pē ʻa Sīsū ia. Ko ia ʻoku ne fai ki he kihiʻi siʻi ʻiate au, ko ʻene fai ia kiate au. Naʻa ku ʻi falemahaki, ʻikai ke mou ʻaʻahi mai kia au. Ko u telefua, ʻikai ke mou fakakofu au. Ko u fiekaia, ʻikai ke mou fafanga au. Meʻa kātoa. Pea nau pehē atu kia Sīsū, te tau pehē atu ki ai. ʻE au ē Sīsū, naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au koe naʻa ke ʻi falemahaki. Talamai ʻe Sīsū, ko hoʻo fai ki he taha ko ē ʻoku siʻi au. Ko hoʻo fai ko ē ki he homeless, ko hoʻo fai ko ē ki he taha ko ē ʻoku liʻekina ʻa e kau paea mo e kau faingataʻaʻia, ko hoʻo fai tonu ia kia Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pehē pē, kuonga ko eni pea naʻa mo māmani ʻoku pehē. Fakafetaʻi. Fai e meʻa kotoa pē ki he taha pē ko ē ʻoku ʻofa atu ko ē kia koe. Taha pē ko ē ʻoku tokoni atu kiate koe. Taha pē ko ē ho kiʻi siasi. Ko ia pē ʻoku fai ki ai hoʻo tokoni. Ka pehē mai ʻe Sīsū, ʻoku fai pehē foki mo e Senitaile. ʻO hangē pē ko moutolu ʻoku foaki pē kinautolu fefoakiʻaki pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kae maʻu fēfē ai ha fakafetaʻi? Ha fakafetaʻi mai ʻa e fuʻu ʻOtua ʻi he ʻaho ko ē ʻo e fai fakamaau ʻa e ʻOtua. He ʻoku fai pehē pē mo e fuʻu kakai Senitaile ʻoku fefoakiʻaki ia koeʻuhi he naʻa ke ʻalu atu koe ki heʻene putu, pea ke ʻalu atu koe ki heʻene meʻa ko ē mo ʻene meʻa ko ē. Kae liʻaki pē ʻa e kakai he ʻikai ke nau toe lava ʻenau toe fai ʻa e foaki ka ko ʻenau masiʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau tauhi ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni. Tonga kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he fakahoha ko eni. Tauhi e ʻOtua ʻi he maʻa mo e fiefia mo e melino. Ko e kakai kitautolu ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Talamai heʻene folofola, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha kai ia, pe ʻoku ʻikai ko ha inu ia. ʻOku ʻikai ke fai ai ha fuʻu kātoanga mālie ia ko eni ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ko eni. Mo ʻetau fakahāhā koloa meʻa. ʻIkai ko ha meʻa pehē ia. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e melino mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ia ʻoku ne fai ʻaki ia ʻene tauhi ko ē kia Kalaisi, ʻoku hōhōʻia e ʻOtua, pea maʻaʻia ai e kakai. Mou sio, ko e meʻa ʻoku maʻaʻia e kakai heʻenau sio mai ki ha taha ʻoku tauhi ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku fotu pē ʻa e ʻapa, ʻasi mai transparent e meʻa kotoa, ʻata ki tuʻa ko e maʻa. ʻOku ʻikai fai ha meʻa ia he fūfūnaki, he ʻaiʻai kākā. ʻAta ki tuʻa e meʻa kotoa pē he maʻa mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ia puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Teʻeki ke tau ʻalu ki hēvani, tau ʻosi ʻilo pē hono ngaahi fua ʻi māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻOku ʻofa mai e ʻOtua ki hono kakai. Tonga kotoa pē he kolope. ʻOfa mai e ʻOtua kia tautolu. Pea ko hono finangalo tau fakatomala. Fakatomala, tafoki kei taimi kiate ia. He ʻoku hulu fau ʻene kelesi ki heʻetau meʻa kotoa pē. Pea ʻoku hā ivi ʻene kelesi heʻene tuʻu he taimi ʻoku tau vaivai ai. Taimi ʻoku tau vaivai ai, toki hifo mai e Laumālie ʻo Kalaisi ʻo tāpanekale ʻi hotau loto. Pea fielau ʻe pehē mai ʻe he tamaioʻeiki, ʻe he ʻaposetolo, pea ko e meʻa ia ʻoku ou hōhōʻia ai hoku ngaahi vaivaiʻanga, ʻi hoku faʻa pāʻusia, ʻi heʻeku faʻa faingataʻaʻia, heʻeku faʻa fakatangaʻi, heʻeku faʻa lohiekina, heʻeku faʻa lauia ʻe he kakai, koeʻuhi pē ko Kalaisi. He kau ka vaivai, ko ʻeku toki mālohi ē. When I'm weak, I'm strong. Ko e hā? Ko e fuʻu ivi ʻo Kalaisi. ʻA ena ʻoku tāpanekale hota loto. Taimi ʻoku tāpanekale e Laumālie ʻOtua ʻia koe mo au, ʻikai ke toe ʻi ai ha kākā. ʻIkai ke toe ʻi ai ha manumanu paʻanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻomi ha drugs ki Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku ui, ko e maʻa ko ē ʻa e ʻOtua ke fai ki Tonga. Fakamaʻa e drugs ʻi Tonga. Kau drugs lord kotoa pē ʻoku ʻikai puli homou mata mei he ʻOtua. Ko hoʻomou tangutu ko ena kuo ʻosi ʻafioʻi atu pē he ʻOtua hoʻomou meʻa ʻoku fai. Ko e ngaahi fua paʻanga ʻoku faʻoaki ʻi hoʻomou ngaahi pangikē ko e ʻai ko e hā? He ʻikai ʻalu ha taha ia mo haʻane fuʻu paʻanga ki hēvani. Pea ʻe ʻalu hake homou hako ʻo toe fai pē meʻa tatau ʻoku mou fai, ko e iku kotoa pē ki heli. Ko ʻeku lotu ia maʻa e Tonga kotoa pē he ngaahi ʻaho ko eni. Tau tafoki kotoa pē ki he ʻOtua. Naʻe ʻi ai pē ngaahi hala mo e ngaahi founga naʻe hoko ki heʻetau moʻui pea hamusi mai kitautolu mei he mate ki he moʻui ʻia Kalaisi. Mo hamusi mai kitautolu mei he poʻuli, fakapoʻuli ki he maama lahi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau haʻu ʻo ʻilo, pea ʻoku tau tangutu ai ʻi he lotu moʻoni. ʻOku ʻikai ko e lotu fakangalingali, lotu mālualoi ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fiefia Sētane tokolahi hono fuʻu kakai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange mai, fanauʻi foʻou e Tonga kotoa pē. Tonga kotoa pē ʻi Tonga, Tonga kotoa pē he kolope. Ke ke maʻu ʻa e moʻui fanauʻi foʻou ʻia Kalaisi Sīsū. Fai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo Sīsū ʻi loto ʻiate koe. ʻIkai te ke maʻu ia ʻe koe ha fuʻu tokāteline ʻoku ke kau ki ai, ha fuʻu siasi ʻoku ke kau ki ai. Never, he ʻikai te ke maʻu ai ʻa e Laumālie fakamoʻui, salvation ʻo e ʻOtua ko Kalaisi Sīsū, ʻe toki maʻu ʻi haʻo tafoki ʻo fakatomala. Mo ke tali fakaafeʻi ʻa Sīsū ki ho loto. Sīsū, hū mai ā ki hoku loto. Ke ke hoko koe ko hoku ʻEiki, ko hoku Tuʻi, ko hoku Fakamoʻui, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Pea ko hoʻo lea he tui ko ia, hū atu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Fai e meʻa kotoa. Tafi e maʻa ho loto. Fai e ngaahi tōʻonga moʻui foʻou ʻiate koe. ʻE ʻi ai e ngaahi evidence ʻo e new changes ʻi hoʻo moʻui ʻe fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi hoʻo moʻui. Pea te ke ongoʻi ʻoku ʻi ai e ifo makehe ʻi hoʻo moʻui. Ifo, set free koe mei he ngaahi angahala kehekehe Naʻa ke moʻua ngofua ki ai. Haleluia, fakafetaʻi. Tokanga mai ʻOtua ki Tonga. Ko ʻetau folofola ia ki he efiafi ko eni. Tonga kotoa pē fakatomala. ʻOua naʻa ke toe tulituli tonuhia koe, ko hā au pea ʻoku hā pea ʻoku hā. Ko e tamai ʻaku naʻe faifekau pea ʻoku hā ko ʻoku hā mo hā. Never. ʻOku ʻikai tuʻu ia he tohi ʻo e moʻui e meʻa ia ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hoʻo fakatomala. Pea u fakatomala. Foki kei taimi ki he ʻEiki. He hulufau ʻene kelesi ke ne fakamolemoleʻi koe mo au mo hota fāmili ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha foʻi kaveinga pē taha te u ʻomi ke tau hūfia ʻi he pō ko eni. ʻOku ou kole kiate kitautolu, tau hūfia hotau fonua ʻa Tonga. Pea ʻikai ngata ʻi Tonga, hūfia kakai Tonga kotoa pē ʻi he ope, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ke tau hoko kotoa pē ko e kakai Kalisitiane fanauʻi foʻou ʻia Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e siasi ʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻave. ʻIkai ke haʻu ia ʻo ʻave siasi Tonga, pe ko e siasi Māmonga, pe ko e siasi Uēsiliana, pe ko e siasi Penitekosi. Ko e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e kakai kuo nau ʻosi fanauʻi foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e kakai ia ʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻave. Kakai kuo ʻosi maʻu honau salvation, honau fakamoʻui, tuʻunga pē ʻi heʻenau tui pīkitai ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū maʻanautolu he kolosi. Ko ʻene huhuʻi taʻengata kinautolu ʻi he kolosi pea kuo nau tali ʻa honau loto, pea ʻoku nau moʻui ʻaki ia ʻo fakamaʻa ʻaki ʻenau moʻui e taʻataʻa ʻo Kalaisi he ʻaho kotoa pē. Ko e siasi ia ʻe haʻu ʻo ʻave, he ʻikai haʻu ia ʻo paenoa ia. ʻOku ʻikai ha taha taʻefanauʻi foʻou ia ʻe hū ia ki hēvani. ʻOsi lea ʻaki pē ʻe Sīsū heʻene ʻaʻahi ko ē kia Nikotīmasi. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala, ka ʻikai te ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga, he ʻikai te ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou sio, ko e fuʻu taki ʻi he kau Sanetalimi, taki lotu, taki he fonua, e fuʻu tokotaha ko eni. Fuʻu siana poto, fuʻu siana ʻoku ne maʻu hono mataʻitohi lao, meʻa kātoa. ʻIkai ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua e kakai poto mataotao pehē, tuʻunga māʻolunga he fonua, kapau ʻoku ʻikai ke fanauʻi foʻou ia ʻia Kalaisi Sīsū. Haleluia. Heiʻilo koe pe te ke tui he meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. Ka ʻoku ou fakatauange pē te ke tui ki ai. Fakatomala, tafoki mei hoʻo angahala kotoa pē. Hanga ki he ʻEiki ʻo kole fakamolemole, fufulu koe hono taʻataʻa. Tali ʻa Sīsū ki loto ki hoʻo moʻui. Tonga kotoa pē, mei he fale tuʻi ʻo aʻu ki he māʻulalo taha. Ko ʻetau fai pehē, pea ʻe toe foki mai e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ʻōfaki lelei ʻa Tonga mo hono kakai. ʻIkai ngata he ope ka ki Tonga. Pea ʻikai toe hoko e ngaahi fuʻu tāmate fakailifia ko eni ʻoku hoko ʻi he fonua, koeʻuhi ko e fele e drugs. Pea ke tau lotu he houa ko eni maʻa Tonga, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē, fāmili Tonga kotoa pē he ope, tau maʻu ha lotu he houa ko eni. Fakafetaʻi, Lord God Almighty, in Jesus' name. We come to you right now. Holy Spirit, in the mighty name of Jesus. Thank you, thank you. Forgive us ʻa e moʻui taʻengata through you, Lord Jesus. ʻEmau tui pīkitai kiate koe, mo ʻemau foki moʻoni kiate koe. Pea ʻoku ke hanga maʻu atu kimautolu ko hoʻo fānau ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Tokoni ki homau fonua ki Tonga mo hono kakai, mei he fale tuʻi ʻo aʻu ki he māʻulalo taha, pea mo e siʻisiʻi taha ʻi he fonua, Lord. ʻOku ou hūfaki kātoa aʻu ki he Tonga kotoa pē ʻi he kolope. ʻEiki, kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. heʻemau ngaahi fai angahala kotoa pē. Heʻemau tafoki mei hoʻo ʻAfio. Heʻemau ʻunuʻunu atu ʻaki homau loungutu, ka homau loto ʻoku fakamamaʻo ia mei he ʻAfiona. ʻOku ou vete kiate koe maʻa hoku fonua ko Tonga, mo hono kakai, mo homau kakai kotoa pē ʻi he fonua kehekehe ʻoku mau movete ai, Lord. Fakamolemoleʻi ange kimautolu. Ka ke fakamaʻa kimautolu ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi. Kuo tohi ʻi hoʻo folofola, kapau te mau vete ʻemau ngaahi angahala, ko hoʻo anga fakamoʻoni talaʻofa mo hoʻo anga faitotonu, te na kau ke fakamaʻa ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, pea ke fakamolemoleʻi kimautolu mei heʻemau ngaahi faihala kotoa pē. He ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū Kalaisi ho ʻAlo, ko ia pē te ne malava ke fufulu pea fakamaʻa kimautolu. ʻEiki, ko ʻeku lotu ia kiate koe ʻi he houa ko eni. Fakamaʻa ʻaki ho taʻataʻa e Tonga kotoa pē. Pea tuku e taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo e ʻAfiona ke tafe touliki ʻi Tonga mo hono kakai ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko e taʻataʻa ko honau maka taʻengata ia ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, Lord. Ko homau maka ia, ko e maka pea fakaʻilonga makehe ʻaki e Tonga kotoa pē. ʻI Tonga pea ʻi māmani, kau taki ʻo e fonua mo ha taha pē ʻoku heka ha sea taki, Lord. Ko ho taʻataʻa ʻoku apply ki he taha kotoa pē. Ko e fakaʻilonga taʻengata pea ko e faitoʻo taʻengata ia ʻo e Tonga kotoa pē, kotoa pē. Tuku muʻa, Lord, ke mau fai kovinānite foʻou mo hoʻo ʻAfio. Hangē ko ia kuo tohi ʻi hoʻo folofola he lea hoʻo palōfita. Taha kehe ʻa e fua kovinānite naʻa mau fai mo ho kakai ʻi he taimi naʻa ke hanga ʻo fakaʻatā mai kinautolu mei ʻIsipite. Naʻa ku taki mai honau nima, ko e husepāniti au kiate kinautolu. Ka naʻa nau maumauʻi ʻemau fua kovinānite ko ia. Ka ko eni te u toe fai ha kovinānite foʻou mo kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Te u tohi tongi ʻeku lao ʻi honau loto. Pea he ʻikai toe hela ako ʻe ha kaungāʻapi pe ko ha kāinga ki haʻane fānau, ki hano fanga mokopuna, ki hano fāmili, ʻe, ke mou ʻilo ʻa Sihova ko e ʻOtua. He ʻe takitaha ʻilo pē mei he iiki ki he lalahi taha. Ko e lea ia hoʻo folofola. Pea te u fakamolemole ʻenau ngaahi angahala kotoa pē. Pea ko ʻenau ngaahi faihala kotoa pē, he ʻikai te u toe manatua. I'll forgive and forget. Hoʻo kovinānite foʻou ia ko ē mo hoʻo kakai ʻIsileli. Pea te nau nofo mai ko ʻeku fānau, ko hoku ngaahi foha, ko hoku ngaahi ʻofefine, ko ʻeku new generation kinautolu, ko ʻeku remnant kinautolu, pea te u nofo atu kiate kinautolu, ko honau ʻOtua au, ko ʻenau tamai au, ko honau tauhisipi lelei au. Haleluia, fakafetaʻi. Hoʻo kovinānite ia mo ho kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Pea moʻoni pē hoʻo folofola. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke fai meesi ki he afeʻi toʻutangata ʻa kinautolu ʻoku nau ʻofa ki hoʻo ʻAfio mo tauhi hoʻo ngaahi fekau. Tokoni mai ki homau kakai ʻi Tonga, e fale homau tuʻi mo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau taki lotu mo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane mo e kakai kotoa pē ʻi Tonga, pea mo e Tonga kotoa pē ʻi he ope. Tokoni mai kiate kimautolu ke mau fakafoʻou ʻemau kovinānite. ʻA e tuku fonua ko ē naʻe fai ki langi ʻe he ʻuluaki fā, kuo lavelavea ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Kuo monumonuka ʻa e tuku fonua ʻe he ngāue ʻe he toʻutangata. Haʻu e toʻutangata, haʻu e toʻutangata. mo e liliu, liliu mai. ʻO ʻikai ke liliu lelei, kae liliu ki he kovi. Ke ʻalu mei he kovi ki he kovi ange, kovi ange ki he kovi taha. ʻEiki, fakamolemole ʻAfiona. ʻOku ke malava ke ke fai e meʻa foʻou ʻiate kimautolu. He ko e ʻOtua koe ʻoku ke ngāue ki he meʻa foʻou. ʻOku lea ʻa hoʻo folofola. Vakai ʻoku ou ngāue ki he meʻa foʻou. Vakai ko ena ʻoku fisiki mai. ʻEiki, tokoni mai muʻa. ʻAi ke fisiki Tonga mo hono kakai, mo e taha kotoa pē he ope ko e Tonga, ke fisiki ai e foʻou ʻa e ʻAfiona ʻi he Tonga kotoa pē. Ko e foʻou ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ka toki ʻia Kalaisi pē ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole meʻa motuʻa kotoa pē. Kuo mau hoko kotoa pē ʻo foʻou. Tokoni ʻakiʻaki Tonga mo homau kakai. Tokoni ʻakiʻaki homau haʻa tuʻi, ki he fale tuʻi, ki he houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Kae ʻumaʻā Lord, tokoni ʻakiʻaki he kau pilinisesi mo e kau pilinisi Lord ʻo e fonua. Kae ʻumaʻā Lord ʻa e kau taki lotu kotoa pē. Pea pehē ki he ngaahi siasi fakakalisitiane, ʻa e palēmia mo e kau minisitā, ongo kōvana, pea mo e kau taki kotoa pē ʻo e puleʻanga Tonga. Kae ʻumaʻā e kau CEO kotoa pē ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, pea mo e ngaahi poate kotoa pē. ʻEiki, kae ʻumaʻā e taha kotoa pē ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha e fonua. Kuo ʻoatu kotoa kimautolu, mo kimautolu kotoa ʻoku ʻi muli. Haleluia, tala mai ko e fofonga ʻo e ʻAfiona. Lele fetoutou mo liliu ʻaki māmani kotoa pē. Ke fakahā mālohi ʻa e ʻAfiona ke ke kau mo kinautolu kotoa pē. Tokanga totonu honau loto ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Liliu kimautolu ko e kakai ʻoku mau tauhi ʻOtua mei loto ki tuʻa. Lord, ʻoku ʻikai ke mau fakangalingali. Lord, ʻoku ʻikai ke mau fai he ʻoku ke tohi ʻo folofola. ʻIkai te ke tali ʻe koe e fakahikihiki ʻa e tangata. ʻE anga fēfē ke mou tui pīkitai kiate au, kapau ʻoku mou moʻua pē kimoutolu ʻoku mou fefakahikihikiʻaki pē ʻa moutolu? Mou kumi ki he fakahikihikiʻi ʻa e ʻOtua taha tofu pē. Tokoni mai he ko e vaivaiʻanga ia homau kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e fefakahikihikiʻaki. Fakahikihiki atu ē, ē, fakahikihiki hake ē, fakahikihiki atu ē, ē. Lord, ke tala kiate kimautolu hoʻo folofola. ʻIkai te ke tali koe e fakahikihiki ʻa e tangata. Ko e fakahikihiki ʻoku fai ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakaʻapaʻapa pē ki homau kau taki. ʻOku mau fakaʻapaʻapa pē kiate kinautolu. ʻIkai ke mau fai ha kovi kiate kinautolu. Ka ko e meʻa ko e fakahikihikiʻi ʻoku fai ia ki he ʻOtua Māfimafi. Ko koe pē ʻoku ke maʻu e fakahikihikiʻi ʻa e tangata he meʻa kotoa pē, kotoa pē. Mau hiki pē koe ke ke māʻolunga taha ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ʻa e māʻolunga taha. Ko koe pē ʻoku ke hiliō he meʻa kotoa pē. Hiliō ʻi langi, hiliō ʻi māmani, hiliō he ngaahi kakai, ngaahi faʻahinga, ngaahi lea, ngaahi matakali kotoa pē, kotoa pē. Hiliō pē ʻa Kalaisi Sīsū, ʻa ē kuo fokotuʻu pea tuʻutuʻuni, ko ia ia ʻe hoko e ʻea ʻe ʻoʻona e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē ʻi langi, meʻa kotoa pē ʻi māmani mo lalo māmani. All belongs to you, Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Haleluia, fakafetaʻi kiate koe he houa ko eni. Tokoni ʻakiʻaki homau kakai Tonga kotoa pē. Ke mau hoko ko e kakai ʻoku mau fakahikihiki ʻOtua. ʻIlo e taimi ʻoku mau fakahikihiki ai koe, pea ʻoku ʻi ai e loto fakaʻapaʻapa homau loto ki homau kau taki ʻi māmani. Haleluia, fakafetaʻi. ʻIkai ke mau fakafetau kiate kinautolu. Ka ha meʻa ʻoku fehālaaki heʻenau ngaahi ngāue, ʻoku mau lotu mo hūfia kinautolu, kae ala ho Laumālie. tokoni ia ʻaki kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Tāpuaki ʻa Tonga. Pea ke fakamonūʻia. ʻOku ou lea ikuna he momeniti ko eni. Lea tāpuaki pea ʻoku ou lea fakamonūʻia maʻa Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Sētane, ʻoua naʻa ke teitei pehē te ke lava ha meʻa ki he fonua. Neongo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni, ka heʻikai pehē ai pē ʻa Tonga taʻengata. Mau hūfia Tonga. ʻEiki, ala ki Tonga mo hono kakai. ʻOua naʻa ke tuku ke nau pehepehē ai pē. Tuku ha hohaʻa fakaʻotua he loto ʻo Tonga kotoa pē. Tuku ha laumālie ʻiate kinautolu ʻoku nau hoholi, ʻoku nau fiekaia, ʻoku nau fieinua ki he meʻa pē taha mahuʻinga taha ʻoku teʻeki ke nau maʻu ia ʻenautolu heʻenau moʻui, honau salvation. Ke nau tali moʻoni koe ki honau loto. Ke ke hū atu Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko ko e ʻEiki, ko e Tuʻi, ko e Fakamoʻui, ko e moʻui loto ʻiate kinautolu. Pea ke puleʻi kinautolu mei loto ki tuʻa. Pea nau moʻui mei loto ki tuʻa. Lord, ʻiloa ha meʻa ʻoku nau fiemaʻu, nau fehuʻi pē ki loto, ke ʻela pē ʻi loto heʻemau moʻui. Pea ʻe tonu leva ʻemau fononga. ʻEiki, ko koe ia ʻoku ke fai faleʻi mai Tuʻi ʻo Tonga. Fele ʻa e kau faleʻi ia ʻoku ʻohake ia ke fakatātokoni, ke ʻilo pe ko e hā ʻenau meʻa ʻoku faleʻi. Ko e kole kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni, huluni ʻi he Tama Tuʻi mo hono fale, Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e kau pilinisesi. Ko honau fai faleʻi ʻe ʻAfiona Holy Spirit. Haleluia. Kae tonu e meʻa ʻoku nau fanongo ki ai. He te ke taki kinautolu ki he moʻoni kotoa pē Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tuʻu ʻenau falala ʻiate koe. Haleluia. Pea hoʻata e ʻulungaanga fakaʻotua maʻa mei loto ki tuʻa heʻenau moʻui pea ke te tāpuaki ʻa Tonga taʻengata pea taʻengata. ʻIo ʻEiki, tāpuaki e kau faifekau kotoa pē. Feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻi ai he ope aʻu ki Tonga. Ngaohi e ngutu e kau faifekau, Lord, ke nau lea. Lea hoʻo folofola. Speak the word. Lord, ko ʻeku lotu ia kiate koe. Ke nau talk the faith. Haleluia. Kae moʻui e kakai. Ko koe ʻoku ke talk, ko koe ʻoku ke lea, kae moʻui e kakai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tāpuaki ʻe he ʻAfiona e Tonga kotoa mo e fonua kotoa pē ʻoku mau movete mai ki ai. Naʻe ʻikai hoko noa hoʻo ʻomi kimautolu ki he fonua ʻoku mau ʻi ai. Koeʻuhi ke hā? Ke mau haʻu hoko ko e ngaahi leʻo e ʻAfiona ʻi he fonua ko eni, ke mau takiloa atu ʻa e ama ʻo e kosipeli he feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻi ai. Pea ke ke langilangiʻia ʻe ʻAfiona he meʻa kotoa pē Tamai, ʻoku fakafoki atu ia ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Haleluia. Ke mou meʻa, ka tau toki.